Onorá bicí dua hér goijjó de noibó, macállah. Onorár cúkuriya ar forai no faijjum añára. Te añárar, onorár madrasa Jami Aziziya Kasimul Ulum Jamtolir Sibollokor mazé ziyán morkosor bor madrasa asé, yíanor muhaddes sáb, zibá Akkansá Maguangor, Munufarar, Hunduarangor Munufarar, Moulana Zahid Husen sáb, rahmatullahi alai, Allah taala jonnot nosib gorouk. Allah taala tañr hozrotor céhor gunáre Allah taala maf gorí douk. Íbar posmandagan ókkolore Allah taala sobore jomil ata formóuk. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Te hozrot, ehón añárar muhaddes sáb raitor 8ta 54 minitor mazé mongolbare goto rait, budbare góille de raitot entekal formaiye. Sammor haliya budbare janazagan hotún óibo de yián onoráre aijjó añára mocuwara no gorí de, sippa gorí ehón aijjó onoráre cíddanto loi di no farir. Incállah onorá aái faro dóilla cómoi loi onoráre cíddanto loi añára hóbor foóñsai diyum. Gurufór maiddóme dóde, zedún Théng Hali asó, endilla Kutufalong, Baluhali, Leda, Musuni, zedún dure dare kemf ólor mazé asó, onorá aái faro dóilla cúzuk loi incállah añára fozoror baade mocuwara gorí añára hoói diyum, yáto ba ratiya hoói diyum. Allah taalar toufik loiyóre, onorá beggúnore janazar mazé házir óibolla dawot diya zar añárar muhaddes sáfor. Onorá beggúne acá gorí dawotore kobul gorí hozrotolla mogferatolla dua maiba, janazar mazé házir óiba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.